Witam Państwa, nazywam się Ewa Gierula, jestem dyplomowanym dietetykiem holistycznym i psychodietetykiem, a także autorką książek Poradnika Zdrowe Dzieci, książki popularno-naukowej Żywność a zdrowie człowieka, a także książki kucharskiej i poradnika Zdrowa Rodzina. Zapraszam do mojego gabinetu dietetycznego dzieci, dorosłych i całe rodziny. Dzisiaj podejmujemy trzeci krok w kierunku ochrony przed promieniowaniem elektromagnetycznym i chodzi o taką praktyczną ochronę. W kroku pierwszym mówiliśmy sobie o kryteriach wyboru dobrego miernika i to była rozmowa z inżynierem Pawłem Wypychowskim. W kroku drugim pokazałam Państwu, jak dokonywać pomiarów właściwym miernikiem i co z tego miernika możemy uzyskać, jakie dane. Natomiast dzisiaj w kroku trzecim chciałabym powiedzieć o konkretnych działaniach, odpowiedzieć na pytanie, co robić, bo wiele osób czuje się naprawdę bezradnymi w obliczu tego, że promieniowanie elektromagnetyczne jest praktycznie wszechobecne i co gorsza narasta wokół nas. Wiele osób czuje się bezbronnymi i w zasadzie wiele osób jest zniechęconych do podejmowania jakichkolwiek działań, zwłaszcza te osoby, które mieszkają w mieście i to w blokach, są w szczególnie trudnej sytuacji, bo rzeczywiście ich wpływ na to promieniowanie wokół nich wydaje się bardzo mały. Czy jednak rzeczywiście nie mamy w ogóle wpływu? Jeżeli już mamy pewną wiedzę, szczególnie tę wiedzę, którą zdobywamy poprzez dokonywanie pomiarów, kiedy wiemy, jakie urządzenie w jaki sposób i w których momentach promieniuje, kiedy wiemy, jakie są normy biologiczne, wiemy, że promieniowanie pochodzące na przykład z stacji bazowej telefonii komórkowej, czyli promieniowanie najczęściej z tak zwanej wieży komórkowej, czy ono jest dokładnie takie samo jak promieniowanie pochodzące ze smartfona czy z routera Wi-Fi, pomimo że gęstość mocy w obu przypadkach może być porównywalna. Na to pytanie odpowiadaliśmy sobie już właśnie w drugim odcinku po to, żeby teraz podjąć racjonalne kroki i żeby zrobić pewne ograniczenia czy pewne kompromisy w naszej przestrzeni, które pozwolą na lepsze życie, po prostu na to, żeby nasze organizmy lepiej się czuły, żebyśmy lepiej funkcjonowali. I oczywiście możemy mówić o całkowitej eliminacji promieniowania i czasami jest ona możliwa w zakresie pewnych urządzeń. Może być to eliminacja całkowita czasowa, czyli najczęściej w nocy, bo wtedy potrzebujemy największego wyciszenia po to, aby nasze organizmy najlepiej się zregenerowały. Może to być też częściowe ograniczenie promieniowania, czyli zmniejszenie jego natężenia w naszej przestrzeni i to oczywiście jest też wykonalne. Dochodzi tutaj też taki problem, że część z nas, większość z nas, użytkowników smartfonów jest po prostu od nich uzależniona. I tutaj pytanie, jak zareaguje osoba codziennie często używająca smartfona, związana z nim od lat, jak zareaguje na to, że powiemy, że powinna ograniczyć używanie smartfona? Możemy się spodziewać wręcz agresji, negatywnej reakcji na pewno. Jak my sami zareagujemy, jak reagujemy w ogóle na te informacje, które ja tutaj Państwu podaję? Nie jest to łatwy temat, więc to są oczywiste przeszkody w tym, abyśmy dokonali czegoś konstruktywnego. Niemniej pewne kroki możemy podjąć. Ja sama je już od lat podejmuję i rzeczywiście udało mi się wiele zdziałać w moim środowisku na tyle, że rzeczywiście w miarę dobrze funkcjonujemy, niezależnie oczywiście od dbałości o inne czynniki zdrowia, na przykład o dietę. Teraz tak, co robić? Jakie podjąć działania? Te zalecenia znajdą Państwo, one już są w przestrzeni internetowej, mianowicie znajdą je Państwo w moim artykule na mojej stronie internetowej zdrowedzieci.org.pl i tytuł artykułu brzmi: Ochrona dzieci przed sztucznym promieniowaniem elektromagnetycznym, zalecenia. Tytuł sugeruje, że zalecenia kierowane są do dzieci, względnie do opiekunów dzieci, natomiast tak naprawdę te zalecenia są uniwersalne i jeżeli tutaj będę dzisiaj odczytywać te zalecenia i będzie mowa o dzieciach, to najczęściej będzie można dane zalecenie również odnieść do dorosłego. Ja po prostu przed laty napisałam ten artykuł z myślą o dzieciach, bo kiedyś skupiałam się tylko na dzieciach, natomiast z czasem doszłam w swojej praktyce do wniosku, że jeżeli chcemy mieć zdrowe dzieci, to musimy zadbać o całe ich środowisko, otoczenie, w tym o ich opiekunów, a więc przenosimy się również na dorosłych. I jakie to są zalecenia? Co zalecam? Punkt pierwszy.
Kobietom w ciąży i dzieciom pozostawać w jak największej odległości od cudzych telefonów komórkowych, tabletów, bezprzewodowych myszek, klawiatur, punktów Wi-Fi i innych bezprzewodowych urządzeń, a także stacji bazowych telefonii komórkowej. Tu taką szczególną sytuacją i trudnością będą zgromadzenia osób różne, począwszy od zwykłych spotkań rodzinnych, gdzie powiedzmy przy jednym stole zbiera się 10 osób i 9 z nich posiada telefon komórkowy, najczęściej z włączoną jakąś tam funkcją, na przykład transmisją danych, która generuje konkretne promieniowanie, co wykazaliśmy w ostatnim odcinku. Nie mówiąc już o sytuacjach, kiedy dana osoba korzysta z tego telefonu czynnie, czyli rozmawia przez niego, wysyła jakiś SMS, czy łączy się z internetem. Wtedy możemy mieć pewność, że ta osoba, niemalże oczywiście nie ona sama, ale to urządzenie, z którego korzysta, generuje promieniowanie. No i to są bardzo trudne sytuacje, no bo jak tu powiedzieć przy stole pełnym gości, kochani, powyłączajcie swoje telefony, przestawcie w tryb samolotowy. Ja powiem Państwu szczerze, że ja jeszcze na to się nie zdobyłam, natomiast zapewne będę powoli próbowała tutaj prosić ludzi, przełamywać się też, bo dla mnie to też jest bardzo trudna sprawa, budzi we mnie opór psychiczny, żeby coś takiego innym narzucać niemalże, no bo to się gdzieś tam wiąże z jakimś narzuceniem swojej woli, tym bardziej jeżeli jesteśmy gospodarzami. Niemniej już kilkakrotnie u mnie takie spotkania właśnie skończyły się dosyć szybkim wywołaniem silnego bólu migrenowego, gdzie w danym dniu wcześniej nic nie zapowiadało tego bólu, a migrena ma to do siebie, że jeżeli jakiś inny czynnik ją wywołuje, to najczęściej mamy zapowiedzi tego, że będzie migrena, pewne oznaki z organizmu, więc ja w tym momencie wiem również, że jedno z moich dzieci jest bardzo wrażliwe na promieniowanie i też wiąże się to z bólami głowy, z wyczerpaniem energetycznym, no i będzie to pewnie jakieś wyzwanie również dla mnie, więc nie są Państwo sami, ale nie należy się zniechęcać. W ogóle, jeżeli chodzi o ten temat ograniczania promieniowania elektromagnetycznego, niezależnie jakie przewidujemy szanse na powodzenie naszych działań, naszych kroków, proszę się z tym nie zrażać. Ja mam w życiu taką zasadę, że jeżeli coś jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, wyjątkowo ważne i szansa powodzenia jest stosunkowo mała na to, że rozwiążę pewien problem, podejmując jakieś kroki, to ja podejmuję te kroki. I życie wykazało mi już kilkakrotnie, że nawet tam, gdzie sama się nie spodziewałam pozytywnych rezultatów, te rezultaty były. Oczywiście one nie są zawsze, ale czasami się pojawiają. I w związku z tym, jeżeli to jest dla nas bardzo ważna kwestia, a dla mnie kwestia naszego funkcjonowania, zdrowia mojego i mojej rodziny jest niesamowicie ważna, istotna, wręcz niezbędna do tego, żeby po prostu normalnie żyć. Więc ja akurat w tym względzie właśnie podejmuję kroki tam, gdzie szanse są bardzo małe. Jaki mamy następny punkt w artykule? Nie śpieszyć się z kupowaniem dziecku telefonu komórkowego, smartwatcha, tabletu i tym podobnych. Czyli tutaj oczywiście decyzja należy do rodziców i ja tu proponuję, żeby najpierw jak najwięcej z dziećmi rozmawiać. Nie działać zakazami i nakazami. Widzieć również potrzebę dziecka bycia podobnym do jego rówieśników, a większość jego rówieśników będzie prawdopodobnie korzystała z telefonów komórkowych i dziecko może się w związku z tym źle czuć. To jeszcze zależy od tego, w jakim wieku jest to dziecko. I tutaj absolutnie trzeba ten problem również wziąć pod uwagę. I rozwiązania mogą być różne. Możemy właśnie na przykład przesunąć ten moment zakupienia pierwszej komórki dziecku na wiek późniejszy. Nie robić tego powiedzmy wtedy, gdy dziecko ma 5 lat. No i oczywiście bardzo dużo z dzieckiem rozmawiać, wyjaśniać i jeszcze raz, nie działamy metodą zakazów i nakazów. Punkt trzeci. Jeśli decydujemy się podarować dziecku komórkę, czyli jeżeli już dojdzie do tego, zablokować jej dostęp do internetu i upewnić się, że funkcje transmisja danych, lokalizacja, połączenie z Wi-Fi oraz Bluetooth są wyłączone. Gdyż jak wiemy z poprzednich odcinków, funkcje te generują najwięcej promieniowania. Tutaj jest jedno zastrzeżenie do funkcji lokalizacji, o tym też mówiłam w poprzednim odcinku, że tam to, czy telefon promieniuje na funkcji lokalizacji, zależy od pewnych ustawień w telefonie, no ale jeżeli ktoś nie ma pewności co do tych ustawień, to najlepiej tę funkcję zupełnie wyłączyć. I nauczyć dziecko, że telefon przenośny powinien służyć jedynie do rozmów i wysyłania SMS-ów. To znaczy bez internetu mobilnego da się żyć. Zupełnie bez internetu w dzisiejszych czasach rzeczywiście ciężko, ale
Telefon jest rzeczą mobilną, czyli służącą nam wtedy, kiedy nie jesteśmy w miejscu stałym, kiedy się przemieszczamy. I tak naprawdę to korzystanie z internetu naprawdę można sprowadzić do miejsc stacjonarnych, do powiedzmy miejsca tam, gdzie pracujemy, gdzie się uczymy i korzystania z urządzeń przewodowych w celu połączenia się z internetem, o czym za chwilę. To jest tylko kwestia nawyku, natomiast rozumiem, że silna chęć skorzystania z internetu gdzieś poza domem, gdzie się poruszamy, na pewno występuje u większości użytkowników smartfonów. Natomiast tę chęć można opanować logicznym myśleniem, jakimś wpływem intelektualnym na siebie samego bądź na nasze dziecko i nie mylić chęci z koniecznością. Kolejna rzecz, 4. punkt. Zachęcić dziecko do ograniczania rozmów przez komórkę na rzecz wiadomości tekstowych. Wiąże się to z tym, że wysyłanie SMS-a trwa stosunkowo krótko, podczas gdy rozmowa telefoniczna może się przedłużać, może trwać nawet pół godziny czy godzinę. I pomimo, że zarówno SMS, jak i rozmowa generują podobne promieniowanie, no to tak jak wspomniałam, SMS trwa stosunkowo krótko. Kolejny punkt. Zachęcić dziecko do korzystania z zestawu głośno mówiącego lub ze słuchawek przewodowych, to znaczy nie przystawiamy komórki do głowy, nie korzystamy ze słuchawki Bluetooth. Słuchawkę Bluetooth niemalże wkładamy do głowy, do otworu ucha, więc no to jest też niebezpieczne. Tutaj ja powiem Państwu, że ja mam na przykład bardzo długie słuchawki do telefonu, z których korzystam tak naprawdę rzadko, bo bardzo rzadko korzystam z telefonu komórkowego. I kiedy korzystam z nich? To są słuchawki 2 długości. Jedne mam takie krótsze, około 1,5 metra, a drugi zestaw to jest ponad 3 metry. I te ponad 3 metry, z nich korzystam bardzo rzadko, to znaczy tam, gdzie nie mam dostępu do telefonu stacjonarnego, a wiem, że rozmowa może potrwać długo. I wtedy po prostu fizycznie jestem oddalona od telefonu w trakcie rozmowy o ponad 3 metry. Jest to możliwe. Wydaje się to dziwactwem, niemniej przy mojej nadwrażliwości na telefony też zdarzało mi się po dłuższej rozmowie telefonicznej na krótszym przewodzie, bo już od dawna nie przystawiam telefonu do samej głowy, więc zdarzało mi się nawet wtedy, że odczuwałam bóle migrenowe, natomiast teraz, gdy zdarza mi się bardzo rzadko, tak jak mówię, czasami w czasie wyjazdu wakacyjnego, że z kimś chcę dłużej porozmawiać, potrzebuję, to już takie oddalenie się ponad 3 metry telefonu i to jeszcze rozmowa na przestrzeni otwartej, to też jest ważne, o tym będziemy mówić, w zasadzie prawie, że rozwiązuje sytuację. Kolejny punkt 6. Nauczyć dziecko nawyku odkładania telefonu na stół, ławkę, parapet lub półkę w trakcie wybierania numeru. Wiąże się to z tym, że chcemy ochronić ręce konkretnie i nadgarstki przed bezpośrednim kontaktem z telefonem komórkowym. Jak już też wspominałam w poprzednim odcinku, wiele osób uskarża się teraz na różne dolegliwości tutaj w okolicy dłoni i nadgarstków. Ja sama swego czasu zaczęłam coś takiego odczuwać, więc uwrażliwiłam się na to, żeby nie dotykać urządzeń bezprzewodowych, jeżeli nie ma takiej absolutnej konieczności. Oczywiście w momencie wybierania numeru musimy ten telefon dotknąć, czy wpisywania SMS-a, natomiast w trakcie, gdy już ten SMS się wysyła, bądź gdy już łączy się telefon z drugą osobą i rozmawiamy, za chwileczkę będziemy rozmawiać, to wtedy nie ma potrzeby trzymania telefonu i najlepiej ten telefon można odłożyć na najbliższą ławkę, na najbliższy parapet, stół, a mnie samej zdarza się, że gdy jestem zupełnie na przestrzeni otwartej i nic takiego nie mam wokół siebie, to po prostu przykucam przy ziemi i kładę ten telefon chociażby na trawie. To jest też rozwiązanie. To jest kwestia nawyku. Później robimy to automatycznie. Tego dobrze nauczyć też nasze pociechy. Kolejny punkt. Nauczyć dziecko nawyku noszenia telefonu w torbie, a nie w kieszeni. To znaczy im dalej od ciała, tym lepiej. Punkt 8. Wprowadzić zasadę telefonu komórkowego używamy tylko poza domem i tylko w sytuacjach awaryjnych. Rozmowy towarzyskie prowadzimy przez telefon stacjonarny zainstalowany w domu albo przez Skype lub inny podobny program zainstalowany w komputerze lub w laptopie podłączonym do sieci kablem, a najlepiej spotykając się z ludźmi w realu. I tu też spotkałam się kiedyś z takim argumentem, że ja nie mogę zrezygnować ze smartfona, bo nie chcę ograniczyć moich kontaktów towarzyskich.
To jest błędne przekonanie. Naprawdę kiedyś, kiedy nie było smartfonów, mam wrażenie, że kontakty międzyludzkie, kontakty towarzyskie były o wiele bogatsze, o wiele częstsze i właśnie to smartfony zawężają nam życie towarzyskie, wbrew temu, co się nam wydaje. I naprawdę to jest tylko taki sprytny argument naszego umysłu, uzależnionego umysłu, który za wszelką cenę chce uzasadnień pozornie logicznych do tego, aby używać telefonu komórkowego. Kolejny punkt, 9. Rezygnować z rozmów lub je ograniczyć w pomieszczeniach zamkniętych i w miejscach o małym zasięgu. To jest w zamkniętych budynkach, windach, samochodach, autobusach, pociągach. To zalecenie wiąże się z tym, że komórka, jeżeli jest w przestrzeni zamkniętej, ona musi się bardziej wysilić, aby połączyć się z najbliższą stacją bazową telefonii komórkowej i w związku z tym wtedy bardziej promieniuje. Czyli jeżeli musimy już skorzystać z telefonu komórkowego, wysłać SMS czy zadzwonić, najlepiej wyjdźmy poza budynek, w którym przebywamy, wyjdźmy z samochodu i tak dalej. Jeżeli nie mamy takiej możliwości, to otwórzmy szeroko okno i podejdźmy do tego okna, a jeżeli i to jest niewykonalne, to po prostu podejdźmy do okna zamkniętego. Zawsze będzie szansa, że zasięg będzie większy. Jeżeli będzie większy zasięg, wtedy komórka będzie mniej promieniować. Kolejna rzecz, ograniczyć korzystanie z GPS w trybie online i rezygnować z rozmów telefonicznych w trakcie jazdy samochodem z dzieckiem. W czasie podróży włączyć tryb samolotowy. Przed wyjazdem wymagającym nawigacji zainstalować aplikację obsługującą GPS w trybie offline z włączoną funkcją lokalizacji w trybie podstawowym, to jest bez skanowania Wi-Fi i Bluetooth, i czytać z internetu odpowiednie mapy. I to jest wykonalne. O tej funkcji lokalizacji znowu odsyłam Państwa, jeśli chodzi o funkcję lokalizacji w trybie podstawowym, czyli takim bezpiecznym, do poprzedniego odcinka. I tutaj, jeśli chodzi o promieniowanie w samochodzie, ono będzie większe w trakcie, gdybyśmy używali GPS-a online, czy w ogóle gdybyśmy rozmawiali przez telefon komórkowy w trakcie jazdy. O tym też mówiłam ostatnio. Mianowicie w trakcie ruchu komórka cały czas wyszukuje nowej stacji bazowej, w związku z tym przeskakuje ze stacji na stację i bez przerwy się łączy i w związku z tym bez przerwy generuje bardzo silne promieniowanie. Kolejny punkt, 11. Zrezygnować z Wi-Fi w domu na rzecz kabla łączącego router z komputerem. Takie rozwiązanie zaproponować w przedszkolu lub szkole, a także sąsiadom i dziadkom. Pierwsza rzecz, zamiana routera typu Wi-Fi na router z kablem nie jest rzeczą trudną i nie jest rzeczą kosztowną. Ta instalacja jest w zasadzie wykonalna nawet bez fachowców, więc proszę się tym nie przerażać. Problem jest większy, jeżeli mielibyśmy to zaproponować w szkole, do której chodzi nasze dziecko, czy w przedszkolu, czy u sąsiadów, czy gdzieś w dalszej rodzinie, do której jeździmy. No bo ludzie są po prostu oporni. Tak jak już mówiłam, większość ludzi jest uzależniona, więc najprawdopodobniej będzie wręcz wrogo reagować na taką propozycję, ale mimo wszystko warto. Rozmawiamy w sposób przyjazny, proponujemy wsparcie, gdzie się da. Jeżeli się da, to nawet sfinansowanie takiej instalacji, jeżeli nam bardzo zależy, jeżeli to jest na przykład przedszkole, czy współfinansowanie, można by było zaangażować w to innych rodziców. Oczywiście znowu tutaj mamy trudność, bo trzeba zaangażować w ten trudny temat inne osoby. Będzie opór, na pewno, ale proszę się nie poddawać, proszę zaczynać rozmowy. Jak nie teraz, to kiedyś da to jakiś rezultat i im więcej z nas będzie tego świadomych i będzie podejmować takie kroki, tym bardziej będziemy w tym rozeznani. Musimy sobie zdawać sprawę, że promieniowanie możemy porównać do dymu papierosowego. Przed wielu laty, kiedy papierosy były bardzo modne, były powszechnie reklamowane nawet przez lekarzy i były nawet zalecane dla kobiet w ciąży, więc nie były przeciwwskazaniem na pewno w trakcie ciąży. I świat się bardzo zmienił i też wówczas, gdyby się tym palącym powszechnie ludziom mówiło, że mają to ograniczyć, prawdopodobnie zareagowaliby agresją. Także ja myślę, że świat się zmieni, natomiast my nie możemy milczeć i po prostu o tym rozmawiać. I jest pewien bardzo pozytywny sygnał. Zauważyłam niedawno, w zasadzie jedno z moich dzieci mi coś uświadomiło. Nie będę teraz zdradzać co. Myślę, że w kolejnym odcinku Państwu o tym opowiem. Sygnał o tym, że zaczyna się coraz bardziej na ten temat promieniowania otwarcie rozmawiać. Ale do tego jeszcze powrócimy. Kolejny punkt.
Wyłączyć funkcję wyszukiwania Wi-Fi i Bluetooth w samochodach, komputerach, laptopach, smartfonach i innych urządzeniach wyłapujących sygnały bezprzewodowe z otoczenia. I tutaj znowu Państwa odsyłam do poprzedniego filmu, tam jest więcej wyjaśnienia, zademonstrowania dlaczego. No, takie urządzenia z włączonymi tymi funkcjami też promieniują, czyli nie wystarczy, że wyłączymy router Wi-Fi, przynajmniej na noc, bo można by było właśnie tutaj takie ograniczenie czasowe zrobić, jeżeli od razu nie możemy założyć sobie kabla. Więc to nie wystarczy, należy jeszcze powyłączać te funkcje w naszych urządzeniach, w tym smartfonie, bo te urządzenia, jeżeli są nastawione na to, że mają wyłapywać, wyszukiwać najbliższy router, no to one będą również promieniować. Kolejny punkt. Wyłączać transmisję danych we wszystkich telefonach komórkowych znajdujących się w domu. Telefony przechowywać poza pomieszczeniem, w którym dziecko przebywa. W domu najlepiej jednak przełączyć wszystkie komórki na tryb samolotowy i zainstalować telefon stacjonarny. Połączenia przechodzące na wyłączoną komórkę można przekierować na telefon stacjonarny. Potraktujmy telefon komórkowy jako urządzenie potrzebne przede wszystkim poza domem. I tutaj też mała uwaga, telefon stacjonarny powinien mieć słuchawkę na przewodzie. Nie może być to słuchawka bezprzewodowa, bo będziemy mieli ten sam problem jak z komórką. Taka słuchawka, taki telefon również promieniują. Co do natomiast zakupienia samego aparatu telefonu stacjonarnego, jest to sprawa naprawdę osiągalna finansowo, myślę, dla większości rodzin. To nie jest duży wydatek. Jakiś czas temu sprawdzałam, chociażby na Allegro można taki aparat dostać. Natomiast podprowadzenie samego telefonu, no to już jest kwestia rozwiązania technicznego. Może być to światłowód, który również dostarcza nam internet właśnie po kablu. I to jest następna kwestia, której tutaj chyba nie ujęłam w tych zaleceniach. Musimy się zainteresować, w jaki sposób internet dociera do naszego routera, czyli od routera do komputerów kabel i to jest już tutaj łatwe do sprawdzenia i szybkie do rozwiązania. Natomiast jeszcze kwestia dostawy internetu i to oczywiście też zależy od nas, z jaką firmą podpisujemy umowę. I tutaj polecam przede wszystkim założenie sobie światłowodu, jeśli tylko jest to możliwe. Kolejny punkt, 14. Myszki i klawiatury bezprzewodowe wymienić na myszki i klawiatury z kablem. No, z tego względu, że bezprzewodowe promieniują, a z kablem nie. 15. Zrezygnować z telefonu stacjonarnego typu DECT, to jest telefonu ze słuchawką bezprzewodową. No to już przed chwileczką o tym mówiłam. 16. Nie instalować w domu liczników z funkcją zdalnego odczytu zużycia prądu, gazu, wody i tym podobnych lub z nich zrezygnować, jeśli zostały już zainstalowane. I to jest też przede wszystkim do rozstrzygnięcia w blokach, bo tam takie liczniki czasami są narzucane. Jest to kwestia trudna, niemniej trzeba się nią zainteresować i spróbować temu przeciwdziałać. W domach prywatnych myślę, że jest łatwiejsza sprawa do rozwiązania, bo tutaj całkowicie możemy wpłynąć, tak myślę, na to, jaki rodzaj licznika posiadamy. Punkt 18. Usunąć z domu kuchenkę mikrofalową z tego względu, że pomimo deklaracji producentów, że taka kuchenka podczas pracy nie przepuszcza promieniowania, to jest to deklaracja teoretyczna i na pewno bardziej adekwatna do nowiutkiego sprzętu, natomiast ten sprzęt z czasem się zużywa i tak jak wykazały badania, po jakimś czasie, kolokwialnie mówiąc, te kuchenki w czasie pracy zaczynają przeciekać, czyli promieniować i nie jest to dobre. Oczywiście są jeszcze inne powody, dla których nie powinniśmy z tych kuchenek korzystać. Jest to związane z samym odżywianiem i z jakością żywności podgrzaną w takich kuchenkach, ale to już jest osobny temat. Punkt 19. Zakupić miernik promieniowania elektromagnetycznego, aby zidentyfikować nierozpoznane dotąd źródła promieniowania w naszym otoczeniu, to znaczy w domu, w samochodzie i w innych miejscach. No i to jest absolutnie ważny argument. Ja się o tym przekonałam ponad rok temu, gdy kupiłam miernik i wtedy, gdy miałam już sporą wiedzę na temat źródeł promieniowania i w ogóle wpływu promieniowania na zdrowie i wydawało mi się, że mniej więcej wiem, skąd mogę się spodziewać we własnym domu promieniowania. No ale nie zwracałam uwagi na przykład na takie urządzenia jak bezprzewodowa klawiatura czy myszka i byłam bardzo zaskoczona, jak silne promieniowanie te urządzenia generują. A przecież, przynajmniej w moim przypadku, ja korzystam z tych urządzeń niemal codziennie.
Więc ten miernik sprawił, że wymieniliśmy wszystkie nasze używane w domu klawiatury i myszki bezprzewodowe na przewodowe. No i jeszcze tutaj takie sytuacje, gdzie ten miernik naprawdę nam może się przydać, to miejsca, do których wyjeżdżamy na dłuższy czas, na wakacje, gdzie spędzamy noc poza domem. Dobrze takie miejsca przetestować miernikiem i jeżeli nawet tam jest wszędzie promieniowanie, to wybrać miejsce do spania tam, gdzie to promieniowanie jest najmniejsze. I to można zrobić oczywiście, jeżeli mamy jakiś wybór. Na przykład w hotelu możemy mniej więcej zorientować się, gdzie są punkty Wi-Fi i poprosić o pokój jak najdalej takiego punktu. No i dodatkowo, wiadomo, że można o to zapytać, ale dodatkowo można sprawdzić miernikiem. Tak samo miernikiem możemy sprawdzić rozmaite urządzenia, nowoczesne urządzenia, które mają właśnie jakieś tam połączenia bezprzewodowe, nowoczesne telewizory, lodówki i tak dalej. Ja nawet nie mam wyobrażenia tego, co może mieć już taką instalację, ale jeżeli mamy wątpliwości, możemy posłużyć się miernikiem. I też tak jak w rozmowie z Pawłem Wypychowskim dowiedziałam się, czasami teoretycznie te funkcje zdalnego przesyłu danych w danym urządzeniu są wyłączone, a miernik pokazuje co innego. Więc na to należy zwrócić też uwagę, bo miernik pokazuje czarno na białym. Tutaj nie ma mowy o tym, że miernik sobie coś wymyślił. Nie jest to teoria, tylko po prostu to jest stan faktyczny pokazany wizualnie i również akustycznie. Kolejny punkt. Jeśli nie jesteśmy w stanie usunąć źródła promieniowania, zadbajmy o zachowanie jak największego dystansu od urządzenia. Jeśli zwiększymy odległość 2 razy, ekspozycja na promieniowanie spadnie o połowę. Oczywiście dotyczy to warunków laboratoryjnych, ale w naszym naturalnym środowisku, gdzie mamy dużo odbić i przeszkód, powiedzmy, że możemy mówić o przybliżeniu tej zasady fizyki. I jeśli zmniejszymy odległość 2 razy, ekspozycja na promieniowanie wzrośnie dwukrotnie. No to jest ciąg dalszy tej zasady. Kolejna rzecz, jeśli promieniowanie dostaje się do naszego mieszkania lub domu z zewnątrz, skorzystać z usługi ekranizowania pomieszczeń, przynajmniej w zakresie sypialni dziecka, czy naszej własnej sypialni. To jest szczególnie ważne zalecenie dla osób mieszkających w blokach. Ja osobiście nigdy z czegoś takiego nie korzystałam, bo nie miałam potrzeby, ale gdybym nie miała wyboru, gdybym była skazana na przebywanie codzienne w takim pomieszczeniu z znaczącym promieniowaniem, na pewno bym się tą sprawą zainteresowała. Bardzo ważne, edukować dziecko, wyjaśniać, tłumaczyć, przedstawiać mu wypowiedzi mądrych ludzi, publikacje, filmy i tym podobne na temat zagrożeń związanych z PEM, czyli z promieniowaniem elektromagnetycznym czy z polem elektromagnetycznym oraz właściwej ochrony. I to dotyczy również rozmów z dorosłymi ludźmi. Jak najbardziej nie zrażać się w sposób delikatny, jeżeli ktoś na nas wybuchnie, obrazi się, bo z takimi reakcjami możemy mieć do czynienia. Być przygotowanym na to i nie wchodzić emocjonalnie w ten stan zdenerwowania, bo szkoda naszej energii, szkoda nerwów. Dać temu czas, nie być też nachalnym, to jest bardzo ważne, ale delikatnie i konsekwentnie powracać do tematu o tyle, o ile chodzi o nasze własne bezpieczeństwo. Nie narzucamy tego nikomu z zewnątrz, natomiast jeżeli z tą osobą kontaktujemy się, z drugą osobą i w związku z tym jesteśmy my bądź nasze dzieci narażeni na promieniowanie, to mamy pełne prawo moralne do tego, aby poruszać ten temat. Kolejny punkt. Rozmawiać z nauczycielami, dyrektorami i właścicielami placówek oświatowych, do których uczęszczają nasze dzieci, o zagrożeniach wynikających z używania telefonów komórkowych i gromadzenia ich w zamkniętej sali lekcyjnej. Współcześnie prawie każdy uczeń ma przy sobie komórkę, najczęściej z włączoną transmisją danych, a także, tutaj ciąg dalszy zdania, rozmawiać o ryzyku związanym z Wi-Fi i instalowaniem stacji bazowych telefonii komórkowych w pobliżu przedszkoli i szkół, proponować konstruktywne rozwiązania i wsparcie. No i to jest też taki ciężki punkt do zrealizowania, tak jak już mówiłam wcześniej, w związku z tym, że nie jest to łatwy temat, ale warto podejmować również to wyzwanie. 24 punkt. Rozmawiać z sąsiadami, proponować konstruktywne rozwiązania i wsparcie. Tak jak mówiłam, w sposób nienachalny, delikatny, na tyle, na ile dają nam do tego przestrzeń. Pamiętajmy, że też mamy prawo do tego, gdyż jeżeli z cudzego mieszkania przechodzi promieniowanie do naszego, to mamy prawo tym się interesować. Następne. Rozmawiać z babciami i dziadkami oraz z pozostałymi członkami rodziny, którym powierzamy nasze dzieci pod opiekę. Proponować konstruktywne rozwiązania i wsparcie. Dalej. Rozmawiać z przedstawicielami władz lokalnych.
To jest też dłuższy i chyba osobny temat, bo wiadomo, że promieniowanie pochodzi też ze stacji bazowych, czyli urządzeń, które dotyczą większej grupy ludzi. I kwestia jest taka, gdzie te stacje już nawet nie czy je stawiać, bo oczywiście nie chodzi o to, żeby całkowicie wyeliminować nowoczesną technologię. To też jest osobny temat, do czego dążymy, czego chcemy, bo sami wszyscy też korzystamy z tej technologii. Natomiast na pewno można rozmawiać o tym, gdzie stawiać najbliższe anteny, czy można stawiać je na budynkach szkół, czy to jest takie rzeczywiście bezpieczne, uświadamiać tych przedstawicieli władz lokalnych, dostarczać im odpowiednie materiały i część z nich na to, może mniejsza część, ale na pewno jakaś część z nich na to zareaguje pozytywnie. Kolejny punkt. Interesować się planami budowy stacji bazowych telefonii komórkowej w pobliżu miejsca naszego zamieszkania i sprzeciwiać się takim planom. I tutaj trzeba się aktywnie interesować, bo nikt nas sam o tym nie zawiadomi, bo takie jest teraz w Polsce prawo. I ten punkt akurat tu jest to coś, czego sama doświadczyłam. Podjęłam działanie właśnie takie przed kilku laty, gdy dowiedziałam się, że w pobliżu mojego domu ma być wybudowana wieża komórkowa. Zmobilizowałam sąsiadów, sprzeciwiliśmy się temu, chociaż sytuacja wyglądała na początku beznadziejnie i to jest właśnie ta sytuacja, gdzie sama sobie nie dawałam dużej szansy na powodzenie. To była ta sytuacja, gdzie myślałam, że szansa na powodzenie wynosi 1%, a mimo wszystko działałam, bo nie widziałam innego wyjścia. Brak działania miał pewny rezultat, natomiast samo działanie dawało szansę na powodzenie. No i ku mojemu zaskoczeniu, po 2 latach ciężkiej pracy nad tym tematem i wielokrotnych rozmów i spotkań z urzędnikami, udało się ten plan budowy tej wieży w naszej okolicy wycofać. Ostatni punkt. Wyrażać swój sprzeciw w petycjach i innych akcjach społecznych względem budowy sieci 5G w Polsce i nierozważnego rozpowszechniania cyfryzacji, a także wspierać inicjatywy mające na celu ochronę dzieci przed ekspozycją na promieniowanie elektromagnetyczne pochodzące z urządzeń przenośnych. No i też mały mój komentarz, że kto myśli, że tylko 5G jest groźne, jest w dużym błędzie. Oczywiście 5G jest specyficzne i to promieniowanie ma, tak jak też w rozmowie z Pawłem Wypychowskim ustaliłam, jego oddziaływanie jest znacznie mocniejsze pod wpływem biologicznym. Innymi słowy, to promieniowanie ma większy wpływ na nasze organizmy niż promieniowanie, powiedzmy, ze zwykłej wieży komórkowej 4G, 3G czy 2G. Niemniej tamto promieniowanie z tych niższych generacji również jest niebezpieczne. I tutaj to jest znowu to, co mówiłam o porównaniu ciężarówki do czołgu. W obu przypadkach, jeżeli będziemy przejechani czy przez ciężarówkę, czy przez czołg, to rezultat prawdopodobnie będzie taki sam i tutaj ciężarówką powiedzmy będzie 4G, a czołgiem będzie 5G. Natomiast jeżeli chodzi o właśnie tutaj przeciwdziałanie takiej bezmyślnej cyfryzacji, jeszcze raz zaznaczam, nie jestem przeciwko rozwojowi współczesnej technologii, ale jestem za tym, żeby wprowadzać ją w sposób naprawdę rozważny i ostrożny. Dla przykładu mogę podać pomysł wyposażania wszystkich uczniów, czy jakiejś tam grupy uczniów w darmowe laptopy finansowane przez rząd. To nie jest dobry pomysł, bo on promuje korzystanie z urządzeń bezprzewodowych, bo wątpię, czy za tym pomysłem idzie rekomendowanie używania laptopów na kablu i połączenia tych laptopów z routerem poprzez kabel. I myślę, że to wszystko, jeżeli chodzi o działania. Oczywiście wszystko, jeśli chodzi o tutaj nasz film i mój przekaz dla Państwa, natomiast lista z pewnością nie jest zamknięta i można by było do niej jeszcze coś dodać. Być może, że coś jeszcze dojdzie w przyszłości. Ja tą listę tych zaleceń, tych kroków, które możemy podjąć, cały czas aktualizuję na bieżąco, więc mogą tam Państwo co jakiś czas powracać. Natomiast myślę, że ta lista tych kroków, działań, jakie rzeczywiście każdy z nas przynajmniej w części może podjąć, jest dosyć długa, wyczerpująca. Zadałam Państwu zadanie domowe, więc przynajmniej tym z Państwa, którzy naprawdę są zainteresowani efektywnym ograniczeniem promieniowania. I to wszystko. Dzisiejszym filmem chciałabym zakończyć już ten bardzo długi, zaplanowany rok temu cykl informacji, prezentacji o promieniowaniu, o jego wpływie na nasze zdrowie i o tym, co możemy zrobić. Myślę, że od czasu do czasu będę mogła do tego tematu powrócić. Jeszcze w kolejnym filmie chciałabym z Państwem
podzielić się pewnymi moimi refleksjami i spostrzeżeniami, ale to już króciutko, już tak na luzie zupełnie, bez jakichś ciężkich informacji. Mam jeszcze taki temat, krąży mi po głowie, ale raczej go nie będę teraz realizować, chyba że będą takie oczekiwania z Państwa strony, a mianowicie wytyczne dla lekarzy, w jaki sposób można zdiagnozować elektrowrażliwość, to znaczy jakie parametry ciała mierzymy, jakie badania należałoby wykonać, żeby taką elektrowrażliwość stwierdzić. I takie informacje znalazłam w bardzo solidnych źródłach napisanych przez specjalistów i są to wytyczne dla lekarzy oficjalnie ustalone. Natomiast mało który z lekarzy się w ogóle interesuje, że coś takiego można zrobić i w zasadzie w Polsce ciężko jest o diagnozę elektrowrażliwości. Sama bym chętnie taką diagnozę chciała, znaczy takie badania w kierunku takiej diagnozy przeprowadzić na sobie samej i na jednym z moich dzieci. I na razie jest ciężko dojść do kogoś, kto zechciałby to zrobić, kto w ogóle by się na tym znał. Więc jeżeli znajdą się wśród Państwa, w szczególności jacyś lekarze, którzy byliby tym tematem zainteresowani, proszę o informacje i wtedy również zrobiłabym takie nagranie, w którym przedstawiłabym te oficjalne wytyczne i również oczywiście podałabym materiał źródłowy. A na dzisiaj to już wszystko. Życzę Państwu powodzenia w działaniach, w podejmowaniu kolejnych kroków w kierunku ochrony przed promieniowaniem. Proszę się nie załamywać, nie myśleć o całości, nie myśleć o tym, co wydaje się obecnie niemożliwe do zrealizowania, tylko skupić się na tym, co absolutnie jest możliwe, choćby na najmniejszym jakimś jednym pojedynczym działaniu. I ważne jest, aby pozostać otwartym na rozwiązania, czekać na te rozwiązania, interesować się tematem i te rozwiązania prędzej czy później przyjdą do nas. Nie zrażać się też negatywnymi reakcjami innych osób, uzbroić się w pewną cierpliwość, dać im przyzwolenie również na to, że czasami się mogą denerwować, czy krzywo na nas popatrzeć. Nie wchodzimy w te emocje. My wiemy swoje, czujemy swoje, no i robimy, co możemy wokół naszego otoczenia. I z tym Państwa dzisiaj pozostawiam. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.